Assalamu alaikum. Onora keén asó? Bála asó né? Alhamdulillah, añíyo gom así. Aziya onoráre añárar zibá kemfor mazé cántir babote ham goré, zibá RCPR buli hoó, ibá aziya kemfor mazé ziín niki Cóbulla háçar mazé furi giyói, tarár kessú de asé ki diyé, hána ókkol diyé. Ar híbaye nize baze zaiyóre maincóre saiyé, ar maincóttu fusár asár goijjé. Tóile manúic hon hálotot asé, keén asé, dukkót né, cúkkot né, íbattú zeddúr zasai gorá forer, eddúr zasai usai gorí, áñçi uñçíyóre, nize baze zaiyóre, ziníc cánore saiyé. Tóile soónor baade kessú ítararé hána diyé. Hána doonor baade tóile taráre áñçi uñçi zai fusár asár gorí. Toi yar baade eén ekkán hotá hoiyé, taráttu, mane taráre kessú mal saman ókkol dibollá buli hoiyóre, yíano ekkán ki diyé, tarár hotá tará diyé. Tóile aijja, mane aijja agottú diyé de asé hána, fore dedde ki, mane uggúa uggúa gañththí ókkol, endilla tarár zorulotot lage de endilla ziníc ókkol. Becá becí moribbi ókkolor dol óiye, illa mosóit ekkán furi giyói de, yíanor babote yó uggúa kessú hotá tará hoiyé, ar iíno fusár asár goijjé, ar burá buri ókkoloré saiyé, juan bái bondúttu hotá tará fusár goijjé. Te gorónor baade, bekkín gorí baade, laásottú zaiyóre taráre kessú hána diyé. Hánar mazé goru gusto loiyóre endilla bicí bála ókkol, hána ókkol diyé. Endilla maincé hádde endilla formanó faiyé dekkíyo. Te añára tháijji de foóila dóro iín noóile kura gusto buli ná, goru gusto no moicó gusto óit fare. Te iín loiyóre de asé bicí cúndor goríyóre hána diyé. Ar becá bicí manúic ókkol kúci óiye hána faiyóre. Te hás gorí tará duaiyó goijjé, ze diyé tallá hoóde añára bicí cúkuriya gorí, endilla hoiyóre cúkuriya zannaiyé. Endilla boóut kemp, oinno kempóttun endilla manúic ókkolé báiyaindé boóut kessú taráre modot codot goijjé de asé. Te hás gorí onoráttu bídiyo gom lailé uggúa cíyar gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.